Diphu Ru Semson Sing Ingti Amir Biri athengno along joint demonstration asai kedengpon. KSA Semson Teron atum pen pherangke amei kangni. Indian government atum pen risim kangtang ke-ot atum lamdon kachetokji aputhak APHLC atum pen pherangke amei kangnipon. Bokajan along Doctor Himanta Biswa Sarma pen special packet pen ason ason kachingthur aphan long-e kesompon. Diphu arongsopi alangroi along pangthek thekthe kethitang arpum kelongpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sena. Thangthang niphai 25 arni along KLNLF, KPLT, UPLA lapen PDCK atum Peace Accord kachetok along Autonomous State Article 244A lamdon dovek nangji pu pen Thangthang niphai 23 arni Diphu arongsopi Ru Semson Sing Ingti Amir Biri athengno along joint demonstration asai kedengpon. Sixth Schedule phangho longle. Phangho longle, phangho longle. Sixth Schedule phangho longle. Phangho longle, phangho longle. Keche aso election thur longle. Thur longle, thur longle. Keche aso election thur longle. Thur longle, thur longle. Keche aso election thur longle. Thur longle, thur longle. Constituency reservation itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Constituency reservation itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Constituency reservation itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Thangthang niphai 25 arni Dengaon along Karbi Anglong pen Dima Hasao hemprek aputhak pen risim kangtang ke-ot atum KLNLF, KPLT, UPLA, PDCK pen Indian government angbong lamdon pen Dima Hasao hemprek Article 244A Autonomous State aputhak kosonsi kapachunji laso aputhak athepi dovek nangji pusi Karbi Lo Charli Asong KSA Central Committee amaiphu Semson Teron pen lamjaipon. KLNLF, KPLT, UPLA lapen PDCK atum anta Karbi Anglong ahemprek ajoine avi aphik chipu nanglo. Lasi laso alamdon kachetokpon along packet accord kalidet nangji puta Karbi Lo Charli Asong KSA amaiphu Semson Teron pen lamjaipon. Central Committee atum ahin pen birta longdunlo, non kevangji niphai 25 arni KLNLF, KPLT, UPLA, PDCK la risim kangtang ke-ot asong atum pen Central Government pen State Government angbong lamdon kachetokji alam pu nelitum pen birta longdunlo. Lasi nelitum pen pini labangso a press meet mate laso press conference kepha alamthe abang ke lahelo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong atum pen kipu kangtung ke lahelo. Je penap dik laso accord kache-sign along abang ke package accord kalidet nangji. Laso abang ke implementation of Article 244A, hala autonomous state, laso issue abangsi, laso aputhak accord kosonsi kapachunji ma, halaso abangsi main a topic along do nangji. Lapen jongsi laso accord abang jongsi package aphan jongsi pichot pulo tangte, nelitum pen kipuji abang ke ajak dingklui pen hala kachesongdun pen apran kedam nang atum latum ke alangtum akarjong setame aning rengme medetji. Athe alanglitum abang ke pini package aphan kachesong aphan latum kedun kali, longri longpat emena kai, emena alongri along ili mena chari long nangji, ili mena si che kaita chelahon long nangji, lahai alamthe apot kakemang pensi alanglitum apran anta dam nangser apotsi pini abang ke laso accord along abang nelitum mena kachiringdun kangtung abang ke lahelo, la-an asong atum aphan nanglitum pan avi aphik pen nanglitum inglong arlok habit tikong ingnang along nanglitum kedo nang pen kachesong aphi nanglitum aphan pini jongsi pini a package pen nanglitum aphan nangkepai pen nanglitum kroidundedetsi kemeji pusi nelitum pen pachini kangtung. Lasi nelitum ta ning thelo, alanglitum labang ke kroidundedetji, lapen nelitum kadokave rat atum akemang, pini Karbi Lo Charli Asong atum akemang, pini akaprek risim kangtang atum akemang, Karbi Anglong arat akemang, la hemprek abang ke laso Article 244A, laso autonomous state abangsi jasemet pen nanglitum pen ardi pi pen laso accord along kache-sign dunpo pusi nelitum ning thelo. Ako jongsi laso penap dik kache-sign laso ji accord along jongsi package accord jongsi pichot pote labang ke nelitum ahin pen ta pu nangkokpo je lake BJP pen kachari laso government Tuliram Ronghang pen kejapon bom along Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok ha Delhi Narendra Modi an aso kachari BJP atum abangke lake. Itum si ahokpet kamatha pensi kachesign lo pulo tangte, ladak kachesign seta Article 244A aphan si chesign lo te, itum kachesign alam ke abang itum dak kipudunji akhai ave. বিলাকৰ এই জীয়াই থকাটো self determinationৰ কাৰণে Article 244Aটো implement হ'ব লাগে আৰু এই একৰ্ডৰ মেইন প্ৰায়ৰিটিটো সেইটো হ'ব লাগে। আৰু এই যদি নহয়, অহাকালি বা পৰহি যিটো চাইন হ'ব, তাত যদি আকৌ পেকেজ, যদি কিবা এটা পেকেজ দি পেলাই, কিবা এটা টোপ দি পেলাই যদি একৰ্ড বুলি ক'লে, সেইটো আমি একৰ্ড বুলি নাভাবো। এইখন এটা ইলেকশ্যন ড্ৰামা বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছো। কাৰণ আমি দেখি আহিছো, ASDCৰ যি strong political, regional political party দিনত যি MOU sign হৈছিলে, এই MOU sign কৰাৰ পিছত আজিলৈকে ফুলি ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হোৱা নাই। 30 ডিপাৰ্টমেণ্ট অহাৰ পিছত এতিয়ালৈকে আমাৰ যি ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাক ফুল ফ্লেজেড হ'ব লাগে, এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। ইয়াৰ পিছত আকৌ আপোনাৰ UPDS accord, যি MoS recently যিটো হৈছে, এতিয়ালৈকে ফুলফিল হোৱা নাই, ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন পাৰ্টত এতিয়ালৈকে থাকি গৈছে। গতিকে এনেকুৱা আৰু যদি কাইলৈ যদি এনেকুৱা এটা পেকেজ এটা একৰ্ড চাইন কৰি পেলাই কাগজ যদি ৰাখে, কাগজ ওপৰত কাগজ ৰাখি পেলাই আমাৰ জাতিৰ কাৰণে কিন্তু ভৱিষ্যত কোনো আমাৰ কাৰণে লাভৱান নহয়। গতিকে আমি স্পষ্টকৈ ক'ব বিচাৰিছোঁ, অহাকালি বা পৰহি যি একৰ্ড হ'ব, এই একৰ্ডখন মেইন প্ৰায়ৰিটিটো হ'ব লাগে implementation of Article 244A, সেইটোহে মেইন প্ৰায়ৰিটি দিব লাগে আৰু সেইটোহে আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ মেইন দাবী। Thangthang niphai 23 arni Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Bokajan avaikang along nanghumrisi Mini Stadium, Open State Auditorium Hall, Indoor Stadium ahem kekim kerang ponji aphan Assam Minister Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pen long-i sompon. Laso asai kapachun ponji aphan Assam Finance Special Package atangka kuti 10 an hokponlo. Laso aphi rat ameipi ingnipon. Laso asai along Bokajan MLA Dr. Numal Momin, Vothatlangso MLA Dr. Mansing Rongpi, MP Horen Sing Bey, lapen CEM Tuliram Ronghang, lapen kaprek kaprek man pen kedo atum ta chetongdun. Economic importance road, সীমা সমস্যাকে ধৰি এই গোটেইসমূহৰ বিকাশৰ জৰিয়তে কাৰ্বি আংলঙক অসমৰ ভিতৰতে আটাইতকৈ উন্নত আৰু বিকশিত অঞ্চল ৰূপে গঢ়ি তোলাৰ বাবে আমি এক নতুন প্ৰয়াস আৰু প্ৰচেষ্টা আগবঢ়াম। মই ৰাইজক আহ্বান জনাম, অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াৰ যি কাৰ্বি আংলং ভ্ৰমণ আৰু শান্তি চুক্তিৰ যি স্বাক্ষৰ, এই অনুষ্ঠানলৈ আপোনালোক আটাই আহিব আৰু আমি এখন নতুন নৱজাগ্ৰত কাৰ্বি আংলঙৰ ইতিহাসৰ নতুন দিগন্ত আমি সেইদিনাৰ পৰা আৰম্ভ কৰিম। মই আজি এই দিনটোত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM Tuliram Ronghang, আমাৰ সাংসদ হৰেণ সিং বে, আমাৰ বিধায়কসকল, EMসকল, সকলোকে ধন্যবাদ জনাম যে আমাৰ আটাইৰে প্ৰচেষ্টাত আজি কাৰ্বি আংলঙে নতুন ৰূপ লৈছে। বোকাজানৰ পৰা মাঞ্জালৈকে যাব পৰা অৱস্থা নাছিল। মাঞ্জাৰ পৰা ডবকালৈকে যোৱা ৰাস্তাৰ অৱস্থা নাছিল। ডিমাপুৰৰ পৰা গোলাঘাটলৈকে যোৱা ৰাস্তাৰ অৱস্থা নাছিল। আজি এটা এটাকৈ আমি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তা ঘাট আমি নিৰ্মাণ কৰিছো। কাৰ্বি আংলঙক এটা নতুন ৰূপত আমি সজাই পৰাই তুলিছো। মই ভাবো অনাগত দিনত আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত আমি কাৰ্বি আংলঙত আৰু বহু, বিশেষকৈ বোকাজানবাসী ৰাইজক এখন চিভিল হস্পিটেল দিয়াৰ মোৰ বহুদিনৰ ইচ্ছা আছিলে, কিন্তু যিকোনো কাৰণতে নহওক কিয়, ইয়াৰ মাজত মেডিকেল কলেজ হ'ল, ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ হ'ল, কিন্তু কিবা কিবি কাৰণত বোকাজানৰ হস্পিটেলখন পিছুৱাই আছিলে। আজি প্ৰায় 24 কোটি টকা খৰচ কৰি টেণ্ডাৰ নিবিদা সকলো শেষ কৰি, প্ৰশাসনিক অনুমোদন আদি শেষ কৰি আজি আমি বোকাজানৰ নতুন চিভিল হস্পিটেলৰ ভূমি পূজন কৰিছো। 24 কোটি টকা ব্যয় কৰি আমি বোকাজানবাসী ৰাইজক 24 মাহৰ ভিতৰত এখন সুন্দৰ চিকিৎসালয় আপোনালোকক উৎসৰ্গা কৰাৰ আজিৰ দিনটোতে আমি সংকল্প লৈছো। এই চিকিৎসালয় operation theatre, intensive care unit আৰু কিডনী ডায়েলিচিছকে ধৰি বিভিন্ন ধৰণৰ আধুনিক সা-সুবিধা উপলব্ধি থাকিব। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ অঞ্চলত যোৱা 5 বছৰত স্বাস্থ্য খণ্ডৰ যি উন্নতি হ'ল, যি বিকাশ হ'ল, তাক আমি সকলোৱে প্ৰত্যক্ষ কৰিছো। ডিফুত মেডিকেল কলেজ মোৰ এক সপোন আছিল। আজি আমাৰ 100 জন ছাত্ৰৰে সৈতে আৰু 500খন বিচনাৰে সৈতে আজি ডিফু মেডিকেল কলেজ আৰম্ভ হ'ল। মোৰ সপোন আছিল কাৰ্বি আংলঙত এখন সুন্দৰ কেঞ্চাৰ হস্পিটেল হ'ব লাগে। আজি কাৰ্বি আংলঙত Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek ajoine risim kangtang ke-ot atum non kevangji Thangthang niphai 15 arni KLNLF, KPLT, UPLA, PDCK atum Indian government atum pen lamdon kachetok pon along Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek Article 244A Autonomous State aputhak chetok ponvek nangji pusi All Party Hill Leaders Conference mate APHLC atum pen pherangke amei along pangdak pon. Hong. Nanglitum aphan choro lo, birta kepi atum, akethe keding atum. Menmen itum nanghang pen nangkepha pen apot nanglitum kevang apot. Non alam abang ke lapu lo ho. Arnisi 21 arni, Deobar arni, KLNLF lapen KPLT lapen UPLA alanglitum meeting hanglo nelitum aphan. La hang kehang ahut telephone pen nangthanlo, 20 arni ta telephone pen nangthanlo, je nangtum nangdunvek nangji, athema de serious pik alam ke pulo je. Nelitum aphan alam ke lapu helo je nelitum aphan government putum ret ret amatsi netum aphan nangpachinine pin pen lapen Charter of Demands ta discussion pave pin pen netum aphan lo chetokdundet nangji pusi nangkepu nangke-force pujo. La apot lasi mo henodagi ne pilone nanglitum anta nangrapdun nangji kopilo ma, lasi meeting abang nangdunvek nangji pusi netum dunlo. Lapen alam ta alanglitum lahelo ke kaningje ta. Lapen nangthanlo kadokave ta la group thom atum ta je netum aphan nangthanthe hala agreement along kopima ketok ta netum chinine, seta netum aphan sohi pi nangji pusi kipu pujo. Lapen ke la-anchot ta kali, ahok lo Charter of Demands ta talks along lake chingki kepinlang pu laso heihui alam. Kopisi netum kenangji ma laheihui chingki kepinlang. Anke kopusi sohi poma pujo. American aphan reserve nangji pupe, Chinese aphan reserve nangji pu ke pupe lake. Un-elo lake. Adet amatsi India adet pinak ke lake. Indian atum aphan ke. Son thakthak si Sixth Schedule area ke lake itum Hill Tribe atum aphan pu ke di. Ba non ke Boro atum aphan ta me he, athema alanglitum aphan ta chethan lisa pidetlo po. Labang le ason kaprek alam lo. Laso alam. Anke hala kachetok along ke 244A government atum chingki tame pu pupo pu. La anat ke thangta kali lake. Chingki tame kali. ASDC ta 1996 aningkan pen ke lalok si chingkilo bo. Di. Lalok si chingkilo. Lapen JACAS tripartite talks ta lalok si chingkidamlo, netum batai phlilo ne, batai pholo ne, netum chingkidam. Formal talks dak di, Diphu ta dolo, Guwahati ta dolo, lapen Delhi lok si batai kethom netum. Lake Sixth Schedule Article 244A alam lok si chingkilo hadak ta. Lasi lake akimi alam kali lake. Lake non election nangkedolo, lasi BJP la Karbi Anglong a BJP atum dei lata. Karbi Anglong a BJP atum kaningje athai thangta avedet. Karbi atum aphan, inglong aso atum aphan kapachobeiji hedi. Thangta athil chelongledet. Lasi kapachobeiji aphansi lake keklem chot dana. Thangthang niphai 23 arni, Diphu arongsopi kekrongput alangroi along pangthek thekthe kithitang arpum kelong. Laso aputhak Diphu police atum pen chepari dengponsi kiri tarlip asai dengponbomlo. Birta kerip dunlong ke apran kedamjui abangphu aphan pangthekpon thekthelang. Kangton cholo kadokave aphanta kardom.